Kono Fakamanatu e tau teo ni mamalu. Ngahi ako katolika ka whailonga ia. E ako tuku mo Kolisi Apifo'ou he ahoni. Koe Misa Fakamanatu koe ni au whakatuia me. Whanau tu whakaipiko po. Maria Immaculate. I mawhanga. A whapopani ni walo whaala rei. Ili e rangan ko mai ni awhipe mo e hawa tuka koe ahoni. Whakapopa apu i tonga ni walo whaka ahoni. Tola he apu i topi hoki heni e Kolisi lono tonga. Peke nau kau i whi. Me kau Kolisi toku o na wa o mai heni he ahoni. Wano tata hapoki na e whae superi tae moni ko te wani mai a ngai ako. Koe ahoni. Koe te au ni mamalu. O ngai ako katolika hono kotoa. O tae talmunu. Me he broadcasting. Ai te ovalu fitu koe ni mai pe hoki ki live stream FM broadcasting. Ino whakahau katoa ni ki tau vai kotoa mokumoto hore kau Kolisi toku. O mo i tonga ni pepe hoki ki murina hoki. Tau kau wataha i ahoni. Koe oa whako ni ku whanere ia e Kolisi tuku. Mo whamaro pe hoki ki Kolisi tuku e na wangarere ko ia. Kau wataha tuki ai. Ki he rufe mois pe hoki aris waka me family. I na wangarere i. Kamau kau wataha tu no whakahau kua tu e oa mama whani. O au mahu inga ki tau kau whataha i Misa koe ni oe ahoni. I tau ni paneo koe Kolisi tuku Apifo'ou ke no whakarea. Kai me kau whawhonga me ngai ebe ako kehe ko ia. Ai katolika i tonga ni. Whaape ke nau kau mai ahoni. Kau mai e taku i lau. Peki ke lana. Me bea ko koe ai hapai o nau kau whawhonga nau heni ahoni. Ki kau whataha ma kau Kolisi tuku i aku heni. E koe historia no koe ai kamata mai ai ako katolika i tonga ni. O hoko mai aki ngai api ako keke na nohanga o whukotuku. O hao mai koe aki tamini. Koe ngā api ako lalahi e ni tamini. Ai sangata Maria pepe hoki ki e sangato soane pe ko St. John with St. Mary's. O na wataha ko ia o i ko Apifo'ou. I tamini taim tata ulere mga api ako keke he. Abe ako businessi, abe hoki, ki abe ako vokasio, ako ngawe. Pegi ngai abe ako kake alua uki he ako toka mua. I ngai ako kotoa ko ia katolika ako whalere ko ia i tonga ni. Pakota abe mo e whakawhika ki motoro mo mea mai taimini. Motoro kake mo lawa mai. Tadalere atu ko whatonga eifo. Megan pera me asneria. Kau maia ere sa Latu. Supria fotu. So kai tai. Bokina doro e ngai tangata. Ne nau i Apifo'ou i e taimi ko ia. I lo kina doro i e mala e akapulu. Pika kina doro ko ia mei meripoani. Kai maapoki a sene. Pegi Brisbane, pegi Okalani, Wellington, Christchurch, mga e kolo keke ko e Nusila, ka mapo ke Amerika, pe mo Hawaii, ai toko lahi ko e kau Kolisi tuku, lanau i heni, kunau kau ko e ki he, Fakamanatu e ahoni, koe ke whakawhetu aki motoru, ko e live stream ko e Broadcom FM broadcasting, Mori te wala fitu poini ma e o se Misa de ma Moimoi e behe laka ki Kolisi Apifo'ou te ma watu hangatonu me ai sivihiwa o au ke osko ia a ngai programa kono Fakamanatu ai te au ni mga furuma malu ta umaro o e abe ako o Fakamanatu ako ia i ahoni ko me hanga mahani be foki
ngai lanu ngai ako ngai abia ko Tonga ni ko ahoni ko lanu blue langi lanu ia Apifo'ou te ko ani ke whanau ko lolo Tonga na o si mau pe ke nau kau e whi ma nau kau hiwa mo i taitari ko toa ke ngai polo kalama ko ia e whakahoko i wharotua e pukopoho ko ani ai Maria tupu Immaculate. Papanga ni ko ta ki te vide ko ia ke kamata ai Misa. Whakawhea tua e Kolisi tuku mo Tonga katoa ka whebe tuku mo iai tau kua wataha i e Ouau ni. Wapa malo e bepoki ki e Kolisi tuku bepoki ki e Lufe Boys ka ma aris maka mo family e tau kua wataha ko ia ki e Ouau ko ia o e ahoni. Kore ke u whakatulou, kau whakatapu pia moe insenisi o loto langi, o gune siuma whauta i ho tau loto Tonga. Whakatapu ke tamasi Merino, o gune awhio i he lilo, kau i he tāpena kulo. Taupa moe whare tapuni, ke whare lotu whakat ebikopo tā sisa Tonga moniwe, whare lotu Maria tupu Immaculate, ka koe e malata o loto langi. Taupa moe taratu whakaholo kerekelo hatakalaua, tapu ki he pure ako, Kolisi Apifo'ou, padere e Kuasman, Muhafa olunga Tonga. Tapa tu ke kau tahne Apifo'ou. Muhalot. Tapat kula ito afa. Fai mamarie. Fea mo ngalu. Me fale matapure. Tapat ke kau fai ako. Pabe fanau ako Kolisi Tonga Apifo'ou. Fatapat ke kau nga Kolisi tuku Apifo'ou ko toape.
Kai uma asola mavulang o tau kau whakataha he aha whakahistorian ka koe katoa ngā misa top tap o e hokosia o tau e te au ni mga fulmawalu e Kolisi Apifo'ou ua kore ke talangata he ia te au o whai ki tua te rea na ia e hakulea e ska hema o tua kautaa pa moe aho pa mohono uhinga ua kore ke hufanga he losario o Maria ke whai pe mea tene Latu ke tau pau i hotui ke hoko mai hopure anga o whiawhia e motuani ke whakahoko atu ha taitalo to whiawhia mo loto mawhana ki mo tolu hono kotoa whatawange mo e whola mo ui amena ke tū i o tau ngahi loto ka mai hiki whiraulau e Misa ko tāpuaki ki o tau ngahi family hono kotoa ko kore heni ki he Kolisi lo Tonga tau whakahaaki ai tau tali loto whiawhia ai Kolisi tutuku ha tau pas i he iki Ia lewa whahoa kau tawat. Moe tamai, moe alo, moe lau mari ma, oni. Kawange fiendeng mo tolu ae eiki. Family Apifo'ou, kau atu i he rea taritari, aho makehe, aho mahauinga koeni. Te tari whiawhia family Apifo'ou, ne o pena hoko tau aho, ia whalai te o uke kua o si, tau katoa mahe ahoni, aho pani lolo. Koe apieni nai fuafua iai, ai ako katolika, pātere lamase, tahawalu o no nima. Ahoni, tau pata, i he loto fuafeta, anga maulalo pe, fungani o Maria e tau Tongatapu. Tau fuafeta i pehe misa koe ni ke iki, ngahi tāpua ki ke. Whai mai whanonga koeni, tau e te au ni mga fulu mawalu, tau au sia mo uia e ahoni. Tau hapai peki tau tolo tau ngahi whamiri, tau whanau ako te whito ma upe ai, e tau ngahi katoa ngā, ka Kolisi tutuku. Tau tolo ko tau beo ku nau mai kupu whekau aki, nau tokoni mai ke Kolisi. Kore bea tāpua ke au toa maki tau tolo, hoko atu e whai whanonga, mo teu tangata pe mo whiawhine o tau whakahoko. Tau turoro pe mo e au e iki, kore pe ane whakamore, whakata pe o tau ngahi loto me tau whakakaukau, kuhi peke tau tuha mo tau pe mo e whelaulau Tongatapu.
mafi mafi o ne whamore more tau ngā hianga hala kai tata ke peki tau tolu ki e mou i tae ngata. tau Latu. Whatawange ko ki mautoro ko ke whakafo he papitai so eiki. Te mau whakamo oni ke mautui a ke mau moui whakaho. Whaitapu e kina mai e whamiri Apifo'ou e Ouau mamalu mo whakamawhana aho koeni. Pea tu unga he mamahi pe kia mo toi tu o alo. Te mau ma usia e whiewhia tae ngata. Hufanga te mau kore e Jesu Kristo ko mau e iki.
Koe wholofola tō ma ki tau tōlu ki he pongpongi ni. Tohi ngā ue a ka upostolo, wahe taha tōlu. Pea i he sāpate na e hoko, na e whakataha ai kolo, o mei ko hono kotoa, kei whanongo ki he wholofola ai eiki. Pea i he mamata e kausiu ki he ngāhi whutokolahi, na e wewere e nau meheka, pea na nau whakaikai ai ngāhi whakamatala a Paula, o nau lea kovi. Pea lea mālohi ai a Paula mo pane pasa, o na pehe. Na e pau ke motu atala, ai wholofola e otua ki a tek mou tolu. Ka i he ilo ange, ko mou whakatare ia. Pea mou whakamooni ai, e ki mou tolu ki ho mou tae tau. Moimoi tangata. Wakai, ko e mahiki eni, ki he seni taire. He ne pehe ho mau tu uni e he eiki. Ko whakotu koe, ko e mama o seni taire. Ke hoko ko e mo ui anga, o au ki he ngataanga o e mamani. Pea i he whanongo ki ai a sentaire na nau fia. Mo nau whakahiki ai wholofola e iki. Pea i longa aki nau tolu na e tutu uni ki he mo ui tangata na nau tui. Pea na e awe ai wholofola e iki ki he whonua kotoa. Kakao i e he kausiu ai kakai whewhine e iki ko ta whoki ki he nau lotu. Pea moe hou eiki oi kolo. Pea nau whakalanga ha whakatanga ki a Paula mo pane pasa. O nau kapusi ki naua mi ho nau feitu u. Pea na tūtui a efu mi hona wae. Ko e whaka ilonga ki a tek nau tolu. O nao ki aikon yume. Pea ko e mea ki he kaua ko. Na e whakafonu ki nau tolu. Aki ai fia mo lau maalie ma oni. Ko e wholofola tonuia a eiki. Same whetariaki, same i wangofulu mawhitu. Fakamo'u e o tua. Mauhua i wafou ki he iki. He kone whai hangahi mana. Kono tomatau mohono umatapu. Kua Naomi e whakahafi. Ne whakamai e ne whakamoui. Kua
whakamai e ne whaito tonu ki ngahi pule anga pea kua ne manatua a e ne moni mo e ofa ma e fale o isileli taanga o mamani kuona umamata ki he whakahawhi aho tau o tua kaila ki eiki a mamani katoa mau kalakalanga i o mau fie fia Tongatapu e o ngongo le rei. Ha ere mai tu e ngahi pure anga kotoa pe, ko e tupu anga e taha mo e tui ho siasi. Whakahawhi kakai kotoa pe, he ko o whakatupu pe ki nau tolu. Fiatek mau tolo ai eiki. Koe kongain me o ngongole rei tapu yono toye sione. Sione konongo fulu maa wha oi wahi. Kane mo ilo ile rei au na mo ilo ile rei mo e tamai. Ka e kamatani pe ho mo ilo ile rei ia, pa mo mata tonu ia. Pepe hange e Filipe. Eiki whakahaa mai e tamai ka te mau tolu, ka mau fie marie. Pepe hange se su. Talu eni Filipe tau nofo me ane fe, mo e te eki pe ke ilo i e koe au. Ko sio ki a te au, ko sio ia ki he tamai. Ko e harewa ho to e kore koe ni ke whakahaa atu e tamai. O kui kai koa te ke tui o ku mataha mo e tamai,
Pea ku taha e tamai moau. Ko e mea ko whakamatala atu o kui kai ko a mea aku pe ia. Ka ko e mea tonu ai tamai. Aia aku ne whakahoko ene ngā ue ia te au. Tui mai ke he ku tala atu o ku mataha mo e tamai. Pea ku taha e tamai moau. Pakai kai rewa ke maulawa o tui ki ai. Pea mo tui mai a ko hui ko e ku ngahi mea o ku whai. Ko e mo onieni o ko tala atu ka tui hataha ki a te au. Tene whai e ngahi mea o ko whai. Io ko e tokotaha ko ia. Tene whai mea lalahi ange i a te au. Ko e hui ko e ku whoki ki he tamai. Pea ko ha mea te mou kore mai ke whai. Te whai ia e au ko hui. Ke langlang ia tamai i he whoha. Ko e ha mea te mou kore mai ke whai. Pea te whai ia maa mou tolu. Ko e ngongolelei tonu ia o e eiki. Ko tahai ngahi rea, ai fuafua pure ako, oe Kolisi Apifo'ou, pa te lamas. C'est un temps difficile, en même temps. On espère la grâce du Seigneur et la prière de la Sainte Marie. Tain he ngahi rea ai pure ako taimi whaingata. I he kamata fuafua e ako i he tahawalu no nima api ko ahupani lolo. Kana ne pehe i he taimi tatau pe na iai pe e tua merie me amanakilirei ki klasia e ki mo hufaki maonga ai tau whae tapu. Weekend hono wha o taimi whakatoi tuu. Kamata me he wike uruaki ia o me pe ke ahoni. Mahino pe na ikai ke toka marie ngā ue ka apostolo. Niongo nei o siae lau marie fo ou e iwi make. Lawai e pita ke ne whae ngahi ngā ue whakamoui. Make hea me he taimi na nau kamatai a e nau whai whanonga mai. Koe ki lau marie bea kou tō mai ke tatagara ki wahe mahe, aho mahu inga koe ni, maka maire ho tau tau te au ni mangofuru maa walu. Nai pehe e pa te lamas. Koe whanau ako nai whiri ke nau kamatai e ako, nana osi maari nau tō. Toki maari, kai koe fuu maari matuatua, toki maari. Ai umheno nau ke i tala woupe. Kamatai rewa ai ako, mimi ke toko hongo furu tupu be ki he uango furu. Pea, kana e wawe au pito e ha sino, a ngā ue koe ni a pātere, pea moki nau tōpu koe na e tokoni ki ai i he taimi koe ni. Kono uhinga, i he tahawalu fitu walu pe, o tō wholofola mai ai ne a fio, pea mi palasi. Tuku mai e whanau Apifo'ou, ke nau tatake ngahi potu ngāu e pure anga. Tō atuai a solo tapa kau tolo, hoko ia koe tui whakamaulahi nuku alofa. O tua mua, wahea ke tui ke whakamaulahi ki ongo niwa. Ko ho mukatako ngahi ngoa benu asi i he archives. Ka pao beko tui be mai toki mui atu e toki mau peho nau ngā hingoa uruaki pe koe.
na hoko ia koe inispeki tāko, potu ngā ue ako. Felice kama, na to'o ia ke ne tatake potu ngā ue tuku hau. Pea ko vaea, na tokoni tu i whakamau. Ai ko tau mamatatu pē ki he whakawhotunga mai koe ni, o ku mahino pē ai kanai pē ai talau pē he, na ki matao tauange pē ai kau pātere, he na usiai e mau kau pātere, na uswhaiako pē nau tolu i Faranse, pē nau toki pore koe ni ke nau hau ki Oceania. Ai na whaingo fua pē, neongo pē whaingataa ai ki ātakai, na nau whetauroa ki pa moia, ka kuhinga koe nau ngahi a usia, pea moe tau kei, na nau mau, na whaingo fua pea hono kamatai o e ako. I he taha walu taha, na loto lerea Felice kama, e hike a piako, na e mana wasi heni a pātere lamas, hange na ki i wana ki mai o kuteu ke whakotuu, a Kolisi pure anga i nuku alofa. A ka whakaukau wāwen he taimi koe ni, whai mo o mai a piako ki vusi. Pe maalo me si tairi he tangatai koe ni a Felice kama, pa koe Apifo'ou ia o e ahoni. Kau tangatai ni na nau kamatai ai tataki mea koe ni tau hiki ki vusi, Daniela Foriaki, ko vete, ko pete loika, Daniela Taula, Sosefo Kavulu, pe kia whatai, pea mo siri, tangata iloa, konga pēni, ngā hingoa, asi he tohi koe ni re kōti. Taha waluhi watolu, kamatai hono langa e whare pea to. Pa mu mea i pe, mahino koe whare motu ataha eni, o ku kei tuu i tongani. Pea mo design Gothic, design na langa ke whare pea to. Tahi wanoa taha, sepe ke whanau le tau kau iwi, ke tahi wanoa wha, koe fuafua kamatai ne iwi palasa ai Kolisi. Ai ko mea koe nina, mea ofa mai beba mi muri. Koe fuafua wha iwi ai Kolisi, ko Sosefo fotofiri, pe toki whetongi atu e Latu le moto ata. Tui be whahinga heini koe ne asia tu behi ngoa, o si lawa bege mo hanga mo tolo whihoko taki atu. Kage, mea make heni na hoko i he tahawalu hiwe hiwa. Tō wholofola pa mi palasi. Hūma e taha e whare alo ke ako i Apifo'ou. Aia ni hūma e tungi mai le whihi. O ne kamata ni he tau koe ni o au ke he tahi wanoa wha. Ako pi me koe tau i ni ma pe ono. Pea toki whaao se atu ki Kolisi pure anga. Ku kau e ni ka pau e whakatotolo, ai whepikitaki, ai sistemi ako e katolika, ka whito beki hono kamata mai a Fo'ou, pea moe whare o e haatui. Tahi wanoa o no, pātere ni kola na pūre he taimi koe, ni o ni hanga o kamatai koe sivin hange kou, ki hange kou graduate, maumatai tohi, na ui pe koe tata tapa wha. I he tatau whatatau ki he re kōti koe ni, pia mi he tau archives. Pa koe fuafua tapa wha, tui e tata tapa wha. Na pehe na ne tui e tata e ua. Koe whika, pia moe laukonga. Koe tokotaha ko Stefano Moala. Fuafua tui tata tapa whae ne Kolisi a Fo'ou. Kage, te uki oat pe ngā hingoa hoko te kau tata tapa wha, tahiwa taha. Siua prenato pa mi niua Fo'ou. Ike nā siu fifita pa mi longo teme. Fifia pe asiwawe a longo teme i he kau tui tata tapa wha koini. Istolo hafoka pa mi tofoa. Tahiwa taha ua, soane Foriaki, koe ke sola taha ia ki he ingoa koe ni, i maufanga. Koe tahiwa taha ua, koe kau maufanga ko toa bena na nau tui tata tapa wha. Ae ko soane Foriaki, whalaki ko afu, pea mo titi e Latu. Tahiwa taha tolu, Severo,
Maha futau pa mi lapa, pa vasio wharemak pa mi lapa, pia mo Sakaria Antoni, pia mi utulau. Tahiwa tahwha, tō taha pe, tamaso, tamaka pa mi manuka. Tahiwa taha ni ma, kere kōri o kailao, mo mea i pehi ngoa koe ni. La whaere wakauta pa mi fola, pia mo petelo sinsa pa mi niua. Tahiwa taha ono, o tuhiwa pa mi lapaha, tui wharetahi mi maufanga, pia kono whakaosi, tahiwa taha walu, so se fofeao pa mi whatai, Emiliano Napore, pia mi maufanga. Hana hono hinga o mai e ki no be ngā hingoa koe ni. O mi whakao whiofi bēni ki he ngā aue, nei whakahoko e he kau apostolo. Neongo e tae pau mo e ne nefu, o e nau ngā aue mai pa mi he kamata a ngā. Hange e be koe rea a Lamas. Na iai pe tu amerie pa mo e amanaki le rei. Ko hui koe whakawae ngā aue koe ni. Whakawae pe ea i he kalasia ata pe e iki, pe pehege hufaki, ai tau whae tapu ko petelo sanere. Hoi peki, o whailaine pe i he wholofola, i he kospere a koe ni oku pehe, kau ki whaingata ake ke tui pea ke ngahi ola ngā uele rei. Ka pau ki whaingata ake, aho tui, sio pe mua ke ngahi mea ko hoko. Pate mo manatu ki he, Hoat koe nea ka apostolo a sione luke, wahe fitu vesi Ouau a hoko atuai. Ai koe whehui koe ni na nau pai kia Jesu. Ko koe a pea e Misa ia. Ko koe a pea tō taha mau tatari ki ai. Pea koe tari a Jesu nā ne pehe. Whakaha pe kia sione. Mea mu whanongo ki ai, mo mea mu mātā ia. Ngahi ngaure rei ko tō pe ko hoko. Ko hono opositi, toi a mātiu wahe ua tolu vesi tolu. Pea ko tui koe pore lahen ka ki taua, ka mata be me apiako, kau whai ako. Oku pehe koe whilaini koe niku maari. Whanongo pe koe ki he nerea, o te ke tui hono ni māmono wae. Whehalaki. Whanongo pe mo tolu ki he nau whai ako ngari saipe. Ko nau ni mamo e wae ki contrast dia me mea nau whai a koi. Ko ki whatata pene, ko ke behe ka whai koe a Apifo'ou, pēr bene ki whatata. Pēr ko tui behe ka Kolisi tutuku, koe pore i tatau pene ki tau tolu behe ke mātua tai whanau. Hange behe koe whakaha e sione, mo uo peo whakaha mea mo whanongo ki ai, pēr mo mamata ki ai. Wāwhe mao no, Fuafua tō taha whiri ke whare rea, fuafua tō taha ka kia hane piki tai ke whare o e tui, pe ko haa hou eiki. Nai whiria ke ne hoko koe pare e mia o Tonga. Whanau tā mai a Apifo'ou, Lord Severe. Wāwhe taha hiwa, fuafua Tonga, pe ko ilo pe koe fuafua tō taha me Pasifiki, inducted to the Hall of Fame in the United States of America. Fuafua toko taha, i re kōti o e timi koe na i kare Amerika, the leading all try the highest point, lahi taha ene tatao. O kuhene toko taha koe aba mo tau tolu, vaya nau whahu Antoni. Mukata ko ki paspasi ia toa vaya nau whahu Antoni. Tau ko si na ahi mai ai o olo pereki o whatunga whasi pia mo Shannon Frizzell. Porque taha mea na wahe. Apifo'ou, you should be proud. Apifo'ou has the biggest number of All Blacks players. Ua pia koe nu usila, imi tak taha mai pe takiua. Apifo'ou, toko tolu a kia wholau whakatawa. Toki paspasi at beko tui beko na whanonga mai beko tama koe ni ke tau. Peke, familia Apifo'ou, te whoki mai beko he pōre a koe ni. Ai pe mua ke tatau ko tau ngutu, mo ho tau ni mā,
mo tau wae. Po te tau ngā ue ia pa mo tui pa ma manak le rei. Te tau wa usia ngai tau mua katoa pe hanganak mai pa mi muana. Tamai moara pa me lau maria maanion. Kore hufaki, kore be mua ngai kalasia o mai tāpuak e aonga te ki tau tolu, o tau ngai whamiri. Tāpe e ki pe moe, porfola moe a koeni pe mono moe e ukarisia, whamawhana e peho mauloto, take toe whalahe peho me mautui pe moe amanak le rei. Iki e tari e Ke tau hufia ai kau maulakanga o Kolisi tutuku. Whakatawange mo i ngā ue o knau fuesia. Ke toi longo mo uyange hono whakahoko honau whatongia. Koe uhi, koe ngahi ngā ue ai ako tutuku, ko whakamohe mei ulu. Ke tau hufia ai ka wako tutuku. Whatawange ke hifo mai hata puaki, o whakakoloa aki ki nau tolu, mo whakawhonu e nau ngahi ai anga mea. Koe uhi koe ngahi ngā ue ko talaki whakaako tutuku ke whakahoko. Ke tau whia e kau ngā hue e pule ako, me kau whai ako e Kolisi Apifo'ou. Whatawange ke nau whakahoko whakautu mauku mo tōnunga ho nā whatongia, ki hono tokanga e kina o whanau ako e Kolisi i he tapa katoa pē. Ke tau whia ai whanau ako o Kolisi Apifo'ou. Whakatawange ke nau whakanonga, mo whakahoko lelei ho nau whatongia, ko tahine mo tamasi ako lelei i e Kolisi. Koe uhi ke nau hoko ko kakai whalalaanga i e whamili, siasi, pureanga mo e whonua. Ke tau hufia ai ka wako tutuku ko toa pē ko nau pekia. Whatawange ke nau malolo i he ofa moinonga a e ki toi tuu. Pea ke wawe hataimi ke nau mātai ai whafonga ofa o tamai o tua.
whake tau Tongatapu, Ouau mamafa mawauinga aha koeni. So tofa Maria, koe mohu kalansia, koe te koe eiki, koe monu ia koe, ke whine fuape, whai tāpu e kina, fuhamanawa ko se su. Sangata Maria, whaia o tua, ke uwhia ki mautolu, hala e ahoni. A whuke mau mate, amen. Hu mokorea te ngahi malo hini, wafa peo se Jesu Kristo ko alo, ka ko mau eiki. Vesini, o mau whai tāpua ki nā, koe koe mā koeni, mo mea kēni ke āwhiona, koe fuaia, whangasia, tangata mo whewhine ke kere kere, tangi hoko e koe mea tokoni, whakalau maarie, maa ki mautolu. E kie koe tō koe funi vesini, ka tūnga mau whai tāpua ki nā, koe koe waine koeni, mo mea kēni ke āwhiona, koe fua e whangasia tangata mo whewhine ke fuwaine, tangi hoko e koe mea inu, whakalau maarie, maa ki mautolu. Kore ka inga ke hoi fua whinga toa maf koe tau tamai ki e tau whi laulauni. Te tau Latu eiki whai manawa ofa, Tongatapu ianga ngai mea ofa koeni, pēr ke hoko mau whelau whakalau maarie, o ngāhi aki mau tolu ko mea ofa tai ngata ke āwhiona, hu whangata Jesu Kristo mau eiki. The Lord is with you. And with your spirit. Lift up your
Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just our duty and our salvation. Always and everywhere to give you thanks, Almighty Father. So great was your love that you sent your only Son to redeem us by his life, death, and resurrection. The joy of the resurrection renews the whole world, while the choirs of angels sing forever your glory. Ike koe pe funga ni maunioni, pe koe pe whoke tupuanga maunioni fuape, pe koe mautau tapake nea kia te koe, ke ke awhi i talalo wha maunioni e ngahi mea o whani, a te iwe lau mare maunioni, hui ka hoko e koe sino, mo e tātaha mau eiki ko Jesu Kristo. Ia mana ke tuanga ia ke pekia, an toa e maa o ne whawheta, e toki pakipaki rewa tu whaki ne kaua ko ngā mo ne pehe, mo to'o eni, pe mo kai kātoa ai, koku sino eni, ai tukuange koe uhi ko ki mo tolu. Ke hiran pe nau tau mawha, to whopa mo i pū, to e whawhetai ai pe, pa te koanga rewa ke ne kaua ko ngā mo ne pehe, tofok moeni pa mo winu katoa me ai, ko i puen hoku toto, ko i toto e whakawa Ouau, lau i kuonga pe tae ngata, pe riringi whoki e ko i mo tolu, pa me ka kai ko toa pe, kai whamore more ia e anghala, mo whai eni ko hoku Fakamanatu. The mystery of faith.
Ke mo famantu e pepe kia, mo to tu aho alo. Pe ko tu ngai ma mo ke ke a Fiona, ai ma mo wi pe mo I fo ko hui tangata. Io mau to e fa fetai fo ki ke te koe. Ko uhia ka fi talalo a Fiona. Tu mai ke mau hene family Apifo'ou. A whakakoloa koe ni o tau ke te koe eiki. Pea mau to e kore mahi atu foki. Loto e bete ki mau tolo e Ouau ngataha. Tunga ngāu e lau mare maani o ni. Te ria e sino pa mo e tātā o Kristo. Pamane kina ke mau kau ngā tāri whakataha. Hei ke hanga I whawhonga hi whamoa ki ho si. Ai o gulolo tonga ma whola atu he whunga o mamani. Ko hike tupule kina ai pe ai whi ofa ni I hono kakai. Pe ki o mauto I tapu, whalakiko. Ka maa whoki o mau e piko po, ka tinari maf. Pe mo e whainga tapu, kau mo I whuakawa, pe mo si o kāinga lotu hono katoa. E ki ke a wheitau laloange moa ki ho mau ka inga koe. Kuna toki malolo mea manaki ki hato e tuu. Ka e mai ka inga pe ki a fuape. Ka uhi ke nau mātai ai hulungi a oho fofonga. A wheitau lalo mai moa de ki mau tolu ni hono kotoa. Ka uhi ke mau kaunga maua e mo I ta ngata. Whakataha mo mari a whae tāpū ai o tua, sangātu so se whukohono hoa, mo e kau apostolo monu ia kau mai kau maoni o ni fuape, pe te lo sanere, ne nau whakahoi whae a Fiona I lalo ni, o ma whakawiki ai koe pia mo tuku koloria ki ho a Fio, tunga iho alo ko Jesu Kristo. Koe wi ko Jesu Kristo patamane a Fio pe tunga whoki a te ia. Ogu whahekene kia te kotua koe tamai mafi. Whakata mo e lamare maani o ni. Ai langlangi mo e gloria whakaufuri o tae ngata bea tae ngata. Let our Savior's command by divine teaching we dare we pray.
pray from all evil and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and of distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. For the Jesu Kristo na foforanga apostolo pehe. Ko at maki motolo e melino, ko aku e melino, ko whake atu maki motolo. O na ka whio ke mau ngahi ang hala ka whio beke tui au eklesia. Pake tuku mai mua mautolo e melino, ka mai uonga taha pure anga, au ke a whio mo pure a tae ngata pe a tae ngata. Tange toko mai pete ki motolo e whio maari e ai eiki. Sikai ngā whena ke tau whewhak ake merino Kristo. Peace be with you. Ko Jisu na lamini kalou, ko nia kautatani nai vala-valadani vura-vura. Monui ake nau tolu o whakawhi ke kātoanga alo e otua. Eiki, kai tau, kai runa.
E iki e tauango e Kolisi koe ni. Ko mau kātonga e Fakamanatu ho alo. E tonia ki mau tolu ke mau tupureki na e ofa. Hufanga te Jesu Kristo ko alo ka ko mau e iki. Ki me whakilalo ka taki. Tau whawhetai be ko tari lotu ka San Josefo ke alo maari e mo e rere e tau laka. Hengi ane uhuna tamai laka moto pātere o te e rere ke mo laka. Neo ke whamatale e uha. Ai ku osi monu ia peo tau ahau tau kamata monu ia pe ahone. Ko e whotu tu e tau laka kamata pe whanau ako tataki pe he e iwi. Whalangilangi i pe palokia Ouau taha ai tau sisi Jesu koe tui. Os koe bak hoko mai pe kauwai ngai palokia mi uta toki whakamau popo te ongo palokia lalahi mauwhanga pe monu ko alofa. Tanga pe ko aha monu ia e ahoni. Koe whakako pe koe ni e toi uia tu e toi uia tu pe i holo koe whakako pe e tau sivi hiva. Talamai e pātere Mateo taki me wahe i hifo. Lo tonga koe ho mou Misa whae mau ki kai a mau toba mo e mau whakaganga whakaosi. Pero tarang, osi tō ai beho mo hiwa mo tō mau ingange Misa ho mo mea kona au whai. Kake, lahi pe ngahi koe tutuku nau ki tō e whamamawhake tau siwi hiwa, ka koe Ouau mahu inga tahaine ahoni. Taunga peke tau mau ha aho monu ia, lawa e tau Misa whakafofa e ahoni, Mamalo ke stani pa mo e kau tāmea mo e kau whai whi, peke whanau ako. Au ki paspasia nge mua e tau kau hiwa. Mamalo peku hene e mau sekta lita pa me uvea mo futuna pa tere suni halapio, peke tau palokia kau vai, pa tere anaua, a whinau, mo e toanga kau whai whekau, pe whia peu nau hen peke tau palokia houma, pa tere Paula amato, o si hange koe lau nei, o si maa whana pea whawhiawhia tau ao. Mo mea ke tuha tau tāpuaki. Tawa ke wheteng mo tolu ae e iki. Tawa mo tolu e tāpuaki tua mafi. Ko e tamai mo e alo mo e lau mari e ma oni. Ai whe mari e, pia ke mo afu matawi ai peki e eike.
Katoia ai Misa. Programa ola kia o e ani hoko ati ke konga ko ia noa ko e laka ia podong ne o lele ia tua Misa ke tapu toa. O e o tonga ni mo mama ni furipe. Ta ko potama ka Kolisi toku mo na dolo toa mo ka mai ki programa ko ia o e ani. Ai ko e hiri ko ni te mau hoko ati ke laka i tu ai ko fodu do foki ala ka hanga pe ko na etala e padere ono foto tu uko ia oe laka ko ka mau hoko atu kia i tamini ko koneti te hoko telefoni atu ki hena ka ke lele live stream be ai tawa ki ko ia e taha ki fila mai mea le dio ka hoko atu ki tua bebe hoki ki he live stream ko ia lele be te mau hoko atu ki tua ia ok ai ka o te momo hei Kolisi toku pega mo dolgo toa e katolika mo e tonga katoa mo mea mai ki he programa ke ko ia honi te au nima malu malo e au sia ko ia inga hei hako e katolika Fakamanatu e honi e Kolisi Apifo'ou